El amanecer no nos trajo buenas noticias y lo que nos trae es la claridad y la magnitud realmente de esta tragedia. Son las 6:24 de la mañana, me encuentro frente a lo que era una estación de gasolina. Quedó prácticamente reducido a escombros, no hay nada que se pueda recuperar. La imagen es impresionante, es un tornado que ha dejado demasiados daños materiales, cables de tendido eléctrico. Evidentemente no me voy a acercar por ahí. Hay una especie de bodega allí que también se lo llevó el tornado. Fragmentos de madera, vemos objetos. Esto era quizá parte de la tienda de conveniencia y voló prácticamente. Esto evidentemente nos deja una gran lección y es la de siempre acatar las recomendaciones de las autoridades, de los expertos, cuando hay que buscar un refugio para evitar tragedias.